Ilan daw? Scared! Hindi todo. Bawal daw kanyang tawin ha. Ha? Alex ba? Wala. Bitawan, baba ko na. Anak, let's go ha kapag nahulog ha. Pero wag mag-ano kasi baka may matalas dun sa ano. You know how to swim, girl? Hindi! Yan, hindi kayo nag-aral. Meron ka na bakit talikod? Patalikod pa talaga, kuya? Kuya, patalikod? Oh, kasi ano ito? Ah, okay. Ikit mata! Sigaw! Naisi lang ha. Sige lang! Bitin mo! Ayan! Ayan! Lon, hindi si Penny Boy. Naisi lang! Kaway, kaway, kaway. Kaway, 1, 2, 3, kaway.